Dobra nowina od Jezusa podług Mateusza. Pierwsze tłumaczenie na śląsko Gotka z oryginału. 23 rozdział. Gotka Jezusa przeciw uczonym w piśmie i faryzeuszom. Jezus potępiał uczonych w piśmie i faryzeuszów. Wtedy Jezus powiedział tłumom i swoim uczniom i godał: na Mojżeszowej katedrali siedli uczeni w piśmie i faryzeusze. Toć wszystko wiela ino podaliby wam, co by warować, warujcie i róbcie tak. No ale nie działajcie tak, jak łoni z kiżłonego, co go dają, a nie robią. Bez to i że zawiązują ciężkie wogi i ciężkie do uniesienia i nakładają na ramienia od ludziów, a palcem swoim nie chcą ruszyć łonych. A wszystkie dzieła ich robią, co by byli widzeni od ludziów i rozwijają swoje filakteryje i powielkszają frącki od swoich szatów. Mają radzi też pierwe place na wieczerzach i pierwe zice we synagogach i pozdrowienia na ringach i mianowanie od ludziów rabbi. Ale wy nie dejcie się mianować rabbi, skuliwonego, co jeden je wasz majster, pomazaniec, a każdy z was je brat. I żadnego nie mianujcie fotrem waszym na ziemi, bez to, co jeden je wasz ojciec we niebiosach. A żaden też nie mianuje was majstrami, bez to, co jeden je wasz majster, pomazaniec. A starszy pośród was, a i będzie waszym sługą. Bez to i że w to się wywyższy, będzie uniżony, a w to się uniży, będzie wywyższony. A niedobrota wam uczyni w piśmie i faryzeusze, hipokryty, skuliwonego, co zawieracie królestwo niebios przed ludziami, bez to wy nie włazicie, ani łonym, co włażą, nie dowocie wleść. Niedobrota wam uczyni w piśmie i faryzeusze, hipokryty, skuliwonego, co pożeracie chałupy od gdów, pod pretekstem długiego żykania, bez to będziecie mieć srokszy rozsądek. Niedobrota wam uczyni w piśmie i faryzeusze, hipokryty, co obchodzicie morze i suchy ląd, co by zrobić jednego prozelitom, a kiej będzie łonym, robicie go synem od Gehynny, roztela bardziej niźli wy. Niedobrota wam, ślepe behauptery, co godocie, w to by ino duszową na chrom nic nie ma, a w to by ino duszową na chromowe złoto je krzyw. Głupi a ślepi, toż co je sroksze, złoto albo chrom? Co uświęco złoto? A jeśli w to duszowałby na ołtarz, nic nie ma, no ale w to ino duszowałby na darek na łonym je krzyw. Głupi a ślepi. Toż co jest sroksze, darek albo ołtarz, co uświęco darek? Z kuli łonego w to duszował na ołtarz duszuje na łonego i na wszystko, co je na łonym. A w to duszował na chrom duszuje na łon i na łonego, co we łonym kwateruje. A w to duszował na niebo duszuje tron od Boga i na łonego, co je na łonym. Niedobrota wam uczyni w piśmie i faryzeusze, hipokryty, z kiżłonego, co dowocie dziesięcina ze mięty, hanyska i kminu, a ostawiocie, co ciężejsze ze zakonu. To jest sąd, miłosierdzie i wiara. Łowo trzeba było robić, a łonych nie ostawiać. Ślepe behauptery, co przecudzacie koprucha, a kameli pożeracie. Niedobrota wam uczeni w piśmie i faryzeusze, hipokryty, co oczyszczocie to, co na wierchu kielich i misa, a dryny je fol raubu i nieustatkowanio. Ślepy faryzeuszu, łoczyś, no i przód to, co dryny kielicha i misy, co by łowo, co je na wierchu je, stało się czyste. Niedobrota wam uczyni w piśmie i faryzeusze, hipokryty, i że są żeście podani na graby pobielane, które z wierchu richtych zdają się piękne, a dryny są fol kostylów od umrzonych i każdej nieczystoty. Tak i wy z wierchu richtych zdocie się ludziom sprawiedliwi, no ale dryny fol żeście są hipokryzyje i obrzydzynio dla zakonu. Niedobrota wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, hipokryty, co budujecie graby od proroków i stroicie dynkmale od sprawiedliwych. I godocie, jeśli byli my za fotrów naszych, nie byli my towarzyszami ich we krwi od proroków, to świadczycie se i że są żeście synami, co zamordowali proroków. I wy zbyjcie miara od waszych fotrów.
szlangi i płody od godów, jako uciekniecie od sądu od Gehynny. Skiżłonego atoli jo posyłom do was proroków, mędrców i uczonych w piśmie, a zełonych niekerych ubijecie i ukrzyżujecie, i zełonych niekerych będziecie batować we waszych synagogach i będziecie napasztować od miasta do miasta. Co by przyszła na was cołko krew sprawiedliwo, kero pyrsko na ziemia ode krwieł od sprawiedliwego Abla, aże do krwieł od Zachariasza, syna od Barachiasza, kerego żeście zamordowali między chromym a ołtarzem. Zaisto godą wam przyjdzie to wszystko na ta generacyjo. Jezus halato na Jerozolima. Jeruzalem, Jeruzalem, co ubijasz proroków i kamieniujesz łonych, co są posłani do ciebie. Wiele razy chciałżech zebrać twoje bajtle jako zbiero cipa swe cipliki pode krzydła, ale nie chcieli żeście. A toli je ustawiony wam dom wasz próżny. Bez to wam godą, nie ujrzycie mnie od łonego czasu, aże rzekniecie, błogosławiony, co idzie wymianą od Pana.